Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya mor báiyain, zin adoror báiyain ókkol, koumor hédmot goróiya mujahid báiyain ókkol asó, onorar beci beci cúkuriya. Ó, aijja ekká dahá mocuwara dito mone hoór báiyain. Ó, zedún niki midiya báiyain ókkol asó, onora gorónor de asé hókkor ham gorédde báiyaindor hotá loi zodi awaz dódde óile, híyan to sóiyi. Sóile héçe bútore bout kisimor ehón manúic ókkol óiye, Ruáingar buli hoi, Ruáingare duha dibolla, Ruáingare besibolla awaz dedde manúic beci asé. Onora midiya báiyain, onora hásor mazé takid goríyoró YouTube channel ókkol banaile banaiyó. Te zin hás asé, híinore hoiddé. Ar hodún am YouTube channel banadde monzakka. Toi tuáñra monzakka moncayi fasek no banaiyó, hono YouTube channel no banaiyó. Toi tuáñra Ruáingar nam dóri dóriyoró koumor de asé, koumor de asé hóti goródde yían koume bordac no goríbo, onoráre koume beizzuti goríbo. Dusára lomboror mazé ARU zibá niki hoór, fura duniyare hoiddé. ARU hoóde íba onorá no sinó, Ruáingar jomaat buli hoiyóre buzór onorá, Ruáingar organization buli hoiyóre buzór, híba Ruáingar organization no. Zodi añára Islamor dórmor Allar kalam dóri zodi onoráre bicác dito hoódde óile bicác di hoi farim. Kiyá híba beimanor jomaat. Hár hár koumottú hodún beiman uçé, besoiya uçé, hár koumottú asé, hár decóttu asé. Héndilla beiman ókkolor jomaat íba. Duniyaye buzódde hítara elómdar, ei Ruáingar koum hén buzódde. Hítara honó decó no sár, kessú no sár, bana fura koumor de asé gola haçi, fura koumor de asé besa kina gorí hái faille, tará toi cánti. Fura koumor de asé ocántit félai faille, tará bar mulukor mazé cánti gorí tái fare. Hétolla zibá niki ARU buli hoór, híba Ruáingar organization no, fura duniyare hoiddé, wasire hoiddé. Onorá foóila golti goijjó, goijjó, yad asé, hás gorí wasire hétab gorí hoiddé Islami doulare, íba ARU hoóde íba Ruáingar organization no, íba batfar, dúkabas, dagabas. Inor de asé Ruáingar bútore dagabas, dúkabas asé de elómdar ókkol, in joma óiyoró Ruáinga koumore besa kina gorí háibolla íba jomaat boni de. Tóile arekká de hotá hoódde fúna zar, bar mulukor mazé bíkarir fuain ókkol alemor namor mazé onorá mufti kuwalai koumore duha di di, mosala cíkor, ón goror, en goror, duha di diyoró koumor de asé decór muhábbot tuli felor. Zin niki mufti kuwalor, onorá Ruáinga mufti hoó no za onoráre. Ruáingar elómdar hoó no za, Ruáingar alem hoó no za, Ruáingar de asé muháddis hoó no za. Ruáingar muháddis, alem, mufti, beggún de asé ulamaye kounsel zibá niki asé, híbar bútore asé. Fotowa dileyó híbar bútore dibo de, eé? Ze honó mosala mosali koumor babote hoó forer, híntu hoibó de. Onorá bar mulukor mazé dalal ókkolor wafadar ókkol, dalal ókkolor besoiya, dalal ókkole tuáñrare nam diyoró duniyaire de asé, iíno alem buli hoi, duniyaire deháiyoró, duniyaire besibolla tuáñrare de asé, bar mulukor mazé zin niki alem kuwalor, mufti kuwalor, eé? Tuáñrare guruf banai banaiyoró, koumore besibolla, koumore duha dibolla, dinore besibolla, tuáñra iín banaiyó de. Tuáñra Ruáingar nam bilkúl no dóriba, zodi Ruáingar nam dóro de óile, Ruáingar de asé mufti, Ruáingar elómdar, Ruáingar muháddes sáb, Ruáingar mufti sáb, héndilla zodi tuáñra duniyair mazé nam dórodde óile tuáñrare beizzuti gorá zaibou. Aijja beizzuti no gorí, kiyá tuáñra fura koumore aijja báca di félaiye de. Fura koumore din sára banai félaiye de. Fura koumore dec sára banai félaiye de. E tuáñra munafekor fuain de tuáñra ya. Fotowa besoinna ókkol, alemor namor mazé aleme su ókkol zin boinno, onoráre hétab gorí hoóidde, onorá bilkúl Ruáingar nam diyóre, Ruáingar mufti, Ruáingar elómdar, Ruáingar muháddes sáb no kuwalaiba. Tuáñra beiman ókkolore sáñt di di, beimanore tobá goijjó tuáñra, fura Ruáingare tobá goijjó tuáñra, fura Ruáingare dec sára, koum sára banaiyó tuáñra, fura de asé Ruáingare de asé ki nam hoó, din hárai félaiye de, din hárai félaiye de tuáñra. Tuáñra nafak ókkol, tuáñra Ruáingar de asé alem buli hoi, especial midiyar mazé 600-700 manúic zoma goríyóre, fura koumore de asé gumra no goríbo buli acá gorí. Hé hotalla bazi ókkol, báiyain ókkol, añára Ruáinga báiyain zin niki asó, onora za gorá fore, za de asé gorá, fotowa lager, hono dini hotá, duniyabi hotá lager, gorónor bútottu ulumaye kaunsilottú tolob goríba. Netor mazé ulumaye kaunsil buli hoi nam dóriba, toi ulumaye kaunsilottú onorare fotowa bair gorí dibo. Toi ulumaye kaunsil hoó diba tuáñra hono eçe no dekíba. Ulumaye kaunsilottú fotowa tolob goríba, ulumaye kaunsile onorare fotowa bair gorí dibo. Te hé hotalla añárar zin niki obuz báiyain ókkol asó, din hárai félaiye de báiyain ókkol asó, onora kolma fori musolman ói, amotto dinor uore aiyóre koumor hédmot goríbo buli óre acá ummid gorír. Zin besa kinar torika banaila, besa kinar torika félai do, besa kinar torika zodi táke de óile Ruáinga koume tuáñrare no cúdibo honiki. Etolla Allar waste húciyar ói zogói, koum bono, insán bono, baade zedin koum boniba, insán boniba, onorar dec onorar átor mazé ai zaibogói. Eçe Mog Bormai añáre kessú gorí no faribó. Alhamdulillah, no faribó. Allar modot aigiyói goi, onora intezar goró, onorar hók onora faiba. Ar rifujir mazé zin niki dúkabaz, dagabaz ókkol, munafik ókkol, tabbe ókkol asó, onora hono kisimor baade de asé ki nam hoó koumor hélaf de ham zodi goródde óile, onora jan loi fúda basi no faribá de. Bar muluk ottú luwai luwai ere gorér. Onora héçe jan loi fúda basi no faribá. Etolla koumor hélaf no goríba, koumor hédmot goríballa kucíc goríba, nize baze hátiyar loiyóre, Arkanot zaiyóre, mol loiyóre mukabela goríballa beggúne mocuwara yían diba. Ar de asé ze rifujir bútore hono kisimor fartir nam diyóre, hono kisimor dhahaiti goródde óile, sur goródde óile, bodmaci goródde óile, koumor bodnam goródde óile, híinore fici dinot duijja mari félo. Bas, hotá eddur. Tuáñra zodi nizor koumore saf goródde óile, alhamdulillah, nizor koum zodi fak ódde óile, fak zobine añáráre mataibo, tuáñra aiyóre mor fiçor mazé gór bañdó, wai. Tuáñrare repatriation gorá no foribó. Incáallah, summa incáallah, aiyédde cítkalor thaimor mazé beggún decor mazé farai faribá. Yíanor ummid acá goró, ar de asé oinno oinno dúha ham, koumore dúha di, koumore de asé ki nam hoó, báca noiddo. Aijja koumore dúha di di, koumore de asé zulum gorí gorí aijja eddur aiccó diya. Zin dúkabaz ókkol asó, onora sóiyi ói zogói, toba goríyóre, toi Ei koumor de asé zin, gulamiyot aigiyé de báiyain híin honodin Allar rastat lami no faribó. Ere bútore Allaye zodi hedayet de óile híntu neelibó de. Hotá buzón né? Híinolla dua goille dua kobul no óibo to. Tuñí hoódde bála maincé ebadot gorér, fálana gorér, dosana gorér. Bála maincé ebadot honnán age? Ebadot honnán? Ebadot gorédde honnán age? Sobse foila foroz yián. Tuáñttu zobin no táile ebadot hoçé goríba? Yían hoddin goríba de, har din de kafer ói zaiba goi de. Tabbe boniba, ne dalal boniba. Toi, híinore mari felon na beci betor no óibo né? Bic honor dhákottu bic dháli diyóre, sák gorí hótom gorí felon na betor óibo. Hétolla, tuñí héçe tockilot zaile, héçe aine farar fot dile, 1 bosór 2 bosór no óiba, ar osubida ki? Maincé 20 bosór, 25 bosór, 30 bosór decót zai no faredde, dec no dekédde. Te hínda manúic no dehón niki onora? Toi macállah, onorar dinot mazé de beci cúndor cúndor mocuwara ókkol asé, dóra koumore. Endilla foran no táile ki? Endilla foran táibol, táito kiyólla? Endilla maincóre loi dua goille dua yó kobul no óibo Allaye. Muhájer hoó de íba zodi ende more de óile kobor azab nái. Ín muhájer no, munafek beggún. En buzó no zar? Zodi híkka zodi dil no zar de óile, hókolla zodi dil no zar de óile, zominor mal no óibolla zodi dil no zar, azadir zodi dil no zar de óile, Mogor tabbe goríbolla, Mogor gulami goríbolla zodi héyal zar de óile, íte munafek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.